Псалъэ Черкесскщ. Фи махуэ фӏыуэ, Тхьэм и нэфӏ зыщыхуэн си лъэпкъэгъухэ. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтынхэр еублэ. Щӏыдодзэ, Уахътыншэщ зэчиифӏэ усакӏуэшхуэр программэу Пушкин Александр къыщалъхуа махуэм теухуар. Уи псэр Кавказ къуршхэм къэкӏуэжащ. Сергей и къуэу Александр Пушкин, зи ӏэужьыр гъэхэм жьы ямыщӏ, уэ цӏыхубэм и гум хуэкӏуэ гъуэгуу хухэпшар пэж дыдэу фэеплъ сынщ. Дэри ещхьу цӏыху минищэ ӏэджэм а уи фэеплъ лъагъуэр щӏыдощыкӏ, дыкъеджэхукӏэ нэхъ къыдыхьэу ди гум уи поэмэ лъэщхэр щӏыдоджыкӏ. Ди щӏыналъэм пӏухуащ и быдзышэ, уи псыхуэлӏэ Нарзанкӏэ епхащ, сощӏэр, уи ӏэпкълъэпкъри ущӏэхъуэпсу зэгуэр къуршыпсы уэркӏэ упсыхьащ. Ауэ къэхъукъым лӏыфӏхэр куэдрэ псэууэ, щӏакӏуэ кӏапэр уи ухыгъэ хъуат. Сощӏэр, уи кхъэр дэ тпэӏэщӏэу щытми, уи псэр Кавказ къуршхэм къэкӏуэжащ. Июным и хыр урыс усакӏуэшхуэ, зэчий ин дыдэ зиӏэ икӏи цӏыху щэджащэ, ищхьэкӏэ сыкъызэджа усэу Щауей Мидэ и ӏэдакъэ къыщӏэкӏар зытриуха Пушкин Александр къыщалъхуа махуэщ. Атӏэ, урыс литературэ закъуэм къыщымынэу, дунейпсо литературэмрэ щӏэнхабзэмрэ хэлъхьэныгъэ ин дыдэ хуэзыщӏа, зи пщэ умыкӏуэжын зэчиишхуэ зыбгъэдэлъа, сыт хуэдэ зэманми и усакӏуэ телъыджэ Пушкин къызэралъхурэ илъэс дапщэ темыкӏыжами ящыгъупщэнукъым. А усакӏуэ телъыджэр хэмыту иджыпсту уи нэгу къыщӏэгъэхьэгъуейщ урыс литературэм къыщымынэу дунейпсо литературэр. Наӏуэ зэрыфхуэхъуащи, Пушкин Александр 1703 гъэм июным и хым къыщыхъуащ Москва къалэм. Абы и адэ Сергей Львович ящыщт ижьрей дворян лӏакъуэм. И анэ Надеждэ Осиповнэ и лъапсэр къыщожьэ генерал-аншеф Ганнибал Абрам деж. Усакӏуэм и къуэш Лев игу къызэригъэкӏыжу щытамкӏэ, Пушкин усэ тхыным дихьэхащ пасэ дыдэу икӏи и гъащӏэ кӏэщӏыр иухыху абы зэи игъэтӏылъакъым къалэмыр. И ныбжьыр илъэсипщӏым щхьэдэхауэ и анэ-адэм ар щӏагъэтӏысхьащ лицейм. Занщӏэу жысӏэнщи, а зэманым щыӏакъым абы хуэдэ еджапӏэ хъарзынэ. Абы щыщӏэсым и лицеист ныбжьэгъухэми егъэджакӏуэхэми хьэкъыпӏэкӏэ къагурыӏуат Пушкин литературэм къызэрыхуэгъэщӏар. Атӏэ, хэт щымыгъуазэр абы и усэхэм, таурыхъхэм, поэмэхэм, прозэ тхыгъэ телъыджэхэм? Сабий дыдэу урыс литературэм къыщымынэу нэгъуэщӏ къэралхэми я литературэр зыджу езыгъэжьа, илъэсийм иджыри иту тхэн щӏэзыдза Пушкин Александр къигъэщӏа гъащӏэ мащӏэри тыншу щытауэ пхужыӏэнукъым. Гугъут пащтыхьым игу иримыхь усэхэр тридзэну, хьэлъэт и унагъуэшхуэр зыхуэныкъуэхэмкӏэ къызэригъэпэщыну. Итӏани, къалэмыр игъэтӏылъакъым. Нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ дыӏэбэмэ, Пушкин щэджащэм и цӏэр къыгуэпх мыхъуну епхащ Ищхъэрэ Кавказым. Ар мыбы щыӏащ зыбжанэрэ икӏи хьэкъыпӏэкӏэ Пушкинщ дуней псор щызыгъэгъуэзар Кавказ бгырысхэм илъэсищэм щхьэдэхкӏэ пащтыхьыдзэм пэщӏэту ирагъэкӏуэкӏа зауэм, абыхэм лъапсэрых къахуэзыхьа зауэм. А бгырыс дыдэхэм я хабзэр, я гъащӏэмрэ псэукӏэмрэ къакъуэщ лӏыгъэшхуэр къэзыгъэлъэгъуар. Сызэрегупсысымкӏэ, фэри ар къыздэфщтэну къыщӏэкӏынщ, Кавказ гъэр, Тазит поэмэхэм нэхъ Пушкин и къалэмыпэм къыщӏэмыкӏатэми, дунейпсо классикэм и вагъуэхэм я нэхъ пӏащэу усакӏуэр яхэбгъэувэнымкӏэ зэрырикъунутэр. Кавказым къэмыкӏуауэ щытамэ, езым зэризумысыжамкӏэ, цӏыху щыпкъэхэмрэ мы дуней нэхумрэ илъагъунутэкъым. Урыс тхакӏуэ Гоголь Николай мыпхуэдэ уасэ хуищӏауэ щытащ усакӏуэ Пушкиным. А зыращ Кавказым хуэусэр. Ар гурэ псэкӏэ дихьэхащ абы, а щӏыналъэ телъыджэм и теплъэмрэ и уафэмрэ я сурэтыр абы пкърыхьауэ пкърытщ. Пэжыр жыпӏэнумэ, урыс усакӏуэ телъыджэм и цӏэр зэхэзых дэтхэнэми занщӏэу уэру къыхуокӏуэр гукъэкӏыжыфӏхэр. Сыт атӏэ ар къызыхэкӏыр? Дэ тщыщ дэтхэнэри дызэрысабийрэ дыщӏапӏыкӏащ усакӏуэм и шыпсэ телъыджэхэмрэ макъамэ гъуэзэджэхэмрэ. Къытедгъэзэжурэ, ахэр дапщэщрэ щӏэдмыджыкӏыжами, дапщэщи щӏэуэ зыгуэр къахыдох, къыджаӏэ, дагъэцӏыху, ди щӏэщыгъуэри хуикӏкъым. Дауи, арагъэнщ щхьэусыгъуэ хуэхъур ди тхакӏуэхэми усакӏуэхэми абы ену зэрызыхуагъазэм, ар гъуазэрэ къэблэмэуэ зэрыщытыр я ӏэрыкӏхэм къыщыӏуэтэным. Ди лъэпкъ литературэм и лъабжьэр зыгъэтӏылъахэм я деж къыщыщӏэдзауэ, нобэ къалэмыр къэзыщтэхэм щыщӏэкӏыжу псоми зыгуэркӏэ зыхуагъэзащ Пушкин Александр. Къапщтэмэ, хуатхащ усэ, зэрадзэкӏащ абы и ӏэрыкӏхэр, Пушкин и деж хуеджащ литературэм и щэхухэм. Зи гугъу тщӏыхэм ящыщщ усакӏуэ нэхъыжьыфӏ Хьэнфэн Алим. Абы адыгэбзэм къригъэтӏэсащ лъэпкъ куэдым я усакӏуэхэм я ӏэрыкӏхэр. Атӏэ апхуэдэр блэкӏыфынт дунейпсо литературэм щыпашэхэм ящыщ зы Пушкин Александр и усэхэм? Хьэуэ. Алим зэридзэкӏащ зэчий иным и усэ зыбжанэ. Апхуэдэщ мы усэ иджыпсту зэхэфхынур. Щӏымахуэ пшыхь. Жьапщэм уафэр къегъэкӏыфӏыр, сытхъури ину щӏегъэхъей. Зэм сабийуэ къыхогъыкӏыр, зэм дыгъужьу докъугъей. Зэм ди унэ хьэуазащхьэр щысхь имыщӏэу иутхыпщӏынщ, зэми гъуэгум щеша цӏыхуу ди щхьэгъубжэм къеуӏунщ. Унэ пхашэу ди псэупӏэр мынэщхъыфӏэ, тӏэкӏуи кӏыфӏщ, нанэ гуапэ зумыущэхуу зыгуэр жыпӏэмэ нэхъыфӏщ. Е щӏымахуэм и макъамэм ущӏэдэӏурэ уеша, е цыкӏуэкӏым и ӏущащэм щхьэукъуэным ухуиша? Къысхуэсакъыу сызыпӏауэ, нанэ, фадэр къэтӏэтынщ, зэгуэпыгъуэр тщхьэщихынщи, нэщхъыфӏагъэм дыхихьэнщ. Хыщӏыб бзууэ убзэрабзэу уэрэ псынщӏэу зегъэӏэт, жьыуэ псыхьэ кӏуэ хъыджэбзу уэ къыхэдзэ зы уэрэд. Жьапщэм уафэр къегъэкӏыфӏыр, сытхъур ину щӏегъэхъей, зэм сабийуэ къыхогъыкӏыр, зэм дыгъужьу докъугъей. Пушкин щэджащэр къыщалъхуа махуэр илъэс къэси къалъытэ щэнхабзэ гъащӏэм и къэхъукъащӏэ ин дыдэу икӏи дунейпсо мыхьэнэ зиӏэу. Къэрэшей-Шэрджэсми дэнэ дежи хуэдэу, а къэхъукъащӏэ хъарзынэм и гъунапкъэхэм иту мащӏэкъым ялэжьыр усакӏуэм и литературэ, творческэ гъащӏэр къэгъэлъэгъуэным хуэгъэзауэ. Псом хуэмыдэу наӏуэ ящӏыр Пушкин и творчествэр лъэпкъ литературэхэм заужьыным, дэтхэнэ тхакӏуэри, усакӏуэри, драматургри зэфӏэувэным зэрыщхьэпэр. Абдежми щӏыпӏэшхуэ щаубыдыр Пушкин и ӏэрыкӏхэу Кавказым триухуахэм. Сызэрегупсысымкӏэ, Пушкин и махуэхэр гъэлъэпӏэныр щхьопэ творческэ зэпыщӏэныгъэхэр нэхъри нэхъ быдэ хъуным, псэ къэухьым и мыхьэнэр къэӏэтыным. Дэтхэнэ лъэхъэнэми иӏэжу къыщӏэкӏынущ усакӏуэм и ӏэрыкӏхэм нэӏуасэ зэрызыхуащӏ езым и еджэкӏэ хэха. Мыбдеж къыхэгъэщыпхъэщ Пушкин и гъащӏэм щыщу и публицистикэ лэжьыгъэм теухуар, нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, ар журналисту, гупсысакӏуэу къыздэувыр. Усакӏуэ телъыджэм и тхыгъэ зэхуэхьэсахэм я академическэ тхылъипщӏым щыщу плӏыр еубыд публицистикэм, тхыдэ тхыгъэ кӏэщӏхэм, дневникхэм, гукъэкӏыжхэм, письмохэм, нэгъуэщӏхэм. 1123 гъэм Москва деж Правда тхылъ тедзапӏэм къыдигъэкӏащ Пушкин и гъащӏэр, томитӏ хъу тхылъыр. Абы ихуащ усакӏуэм и зэманым псэуахэм я гукъэкӏыжхэр, езы Пушкин и публицистикэ тхыгъэ куэд дыдэ. Усакӏуэ иным и жылагъуэ-политикэ ӏуэху еплъыкӏэр, художественнэ зэхэщӏыкӏыр зэфӏэуващ декабристхэм яжь къызэрыщӏихуам, абыхэм хэкум и къэкӏуэным, цӏыхубэм и гъащӏэр зэрыхъуным я политикэ радикализмэм къыхэтэджыкӏ хэкупсэ гупсысэхэм я фӏыгъэкӏэ. И ныбжьэгъу декабрист гъунэгъухэм мащӏэкъым яхэтар литературэмрэ публицистикэмрэ ӏэщӏагъэ зыхуэхъуауэ. Абыхэм ящыщщ Рылеев, Кюхельбекер, Одоевский, Бестужев, нэгъуэщӏхэр. Пушкин хуабжьу хуэтхэт Чаадаевым. Иужьрейр цӏэрыӏуэ ищӏащ Урысей обществэм деж псалъэмакъышхуэ зэращӏыкӏа философие письмом. Ди зэманым тхакӏуэм, усакӏуэм я ӏэщӏагъэм зэрыхуэкӏуэр журналистикэращ. Япэу газетхэмрэ журналхэмрэ журналисту щолажьэ, итӏанэщ тхакӏуэ щыхъур, усэ тхыныр щаублэр. Пушкин Александр и ӏуэхур нэгъуэщӏущ зэрыщытар. И письмохэм ящыщ зым абы щитхыгъащ. Усыгъэр къызэрысфӏэщӏымкӏэ си дежкӏэ иухащ. Пугачевскэ зыкъэӏэтыныгъэм и тхыдэр, публицистикэ тхыгъэм гугъу дехьурэ зэрелэжьар абы къыщигъэлъэгъуащ нэгъуэщӏ письмом. Пушкин жиӏэт мыпхуэдэу, Сэ сыхущӏэкъуащ абдежым а зэманым екӏуэкӏа зауэ ӏуэхухэр къэсӏуэтэну икӏи сызэрегупсысар ахэр гурыӏуэгъуэу стхыжынращ, абы пыщӏауэ щытащ гугъуехь куэд, сыту жыпӏэмэ, зи ӏуэхухэр зэхэмыбзу езыгъэкӏуэкӏа унафэщӏхэм донесениехэрат ятхатэр нэхъри зэхэтхъуауэ, зэхуэдэу акъылыншагъэ хэлъу зыщытхъужу е загъэзэхуэжу. Пушкин Александр иужьрей илъэсхэм кӏуэ пэтми гулъытэ нэхъыбэ хуищӏ зэпытащ публицистикэ жанрым, итхащ критическэ статьяхэр. Зэдэуэныгъэ гуащӏэ дригъэкӏуэкӏащ реакционнэ журналист Булгариным, а зэманым литератор цӏэрыӏуэхэм ящыщ зыуэ щыта Полевой. Лицейм ныбжьэгъу къыщыхуэхъуа Дельвиг щӏыгъуу литературнэ газетым и редакторащ. Къызэригъэпэщащ Современник журналыр. Усакӏуэр дунейм ехыжа нэужь, абы щылэжьащ Жуковский, Плетнев, Некрасов сымэ, нэгъуэщӏхэр. Жыӏэн хуейщ Пушкин и журналист лэжьыгъэм, и литературэ ӏэрыкӏ псом хуэдэу обществэм и реакционнэ печатымрэ тепщэхэмрэ зэгуигъэпу зэрыщытар. Дауи, Пушкин усакӏуэр, лирикыр, тхакӏуэр нэхъ шынагъуэншэу къалъытэу къыщӏэкӏынт монарх гъэпсыкӏэм и дагъуэхэр хэӏущӏыӏу зыщӏ Пушкин публицистым нэхърэ. Усакӏуэ ин дыдэм журналист, публицистикэ лэжьыгъэхэм жыджэру зэрызритар щхьэусыгъуэ нэхъыщхьэхэм ящыщ зы хъуагъэнкӏэ хъунущ пащтыхьыгъуэм хуитыныгъэмрэ щхьэхуитыныгъэмрэ фӏыуэ зылъагъу Пушкин и хьэкъ уигъэщӏэным. Усакӏуэ зэрыкӏуэдам и апхуэдэ ӏуэху бгъэдыхьэкӏэм псом хуэмыдэу ухуешэр Радищев хуиӏа хущытыкӏэр къэплъытэмэ. Ахэр зэрызэхущытар белджылы къащӏыр Пушкин и ныбжьэгъум триухуа тхыгъэхэу Радищев Александр, Петербург икӏыу Москва кӏуэ зекӏуэ тхыгъэхэм хуэдэхэм. Пушкин и журналист, публицистикэ лэжьыгъэхэм къызэщӏиубыдащ а зэманым зэфӏэхыпхъэу къэуву щыта урысей ӏуэхугъуэ куэд. Псалъэм папщӏэ, Пушкин цӏыхубэ гъэсэныгъэм теухуауэ зыфӏища и тхыгъэм щыжиӏэгъащ. Гъэсэныгъэращ е, нэхъ тэмэму жыпӏэмэ, гъэсэныгъэ зэрыщымыӏэращ мыхъумыщӏагъэ псоми я къежьапӏэр. Щӏэныгъэ зэгъэгъуэтын закъуэм хузэфӏэкӏынущ акъылыншагъэщӏэхэм дыщихъумэн, жылагъуэ тхьэмыщкӏагъэщӏэхэр къытлъимыгъэӏэсын. Апщыгъуэми къилъытэт щӏэныгъэ куур зэрыримыкъум кӏуэдыпӏэм ухуишэну. А дагъуэхэм я мыхьэнэр кӏуэдакъым ноби. Шэч хэлъкъым Пушкин Александр нэгъуэщӏ лъэхъэнэм зэрыщыпсэуам икӏи абы хуэбгъэувыфынукъым гъащӏэми, къэхъукъащӏэхэми, бэдаущ ӏуэхугъуэхэми сыткӏи зэхуэдэ уасэ яхуищӏын хуейуэ. Жытӏэнщи, и классми, и лӏэщӏыгъуэми я цӏыху нэхъыфӏ дыдэу, акъыл жанрэ гупсысэ куурэ зиӏэу. Дапщэщи бэдаущ гъащӏэм и ӏуэхугъуэ нэхъ зэхэщӏыхьа дыдэхэм ящыщщ лъэпкъхэм я зэхущытыкӏэхэм ехьэлӏар. Пэжщ. Пушкин и тхыгъэхэм къыщыбгъуэтыфынущ нэгъуэщӏ лъэпкъхэм, цӏыхубэхэм, псом хуэмыдэу Кавказым щыпсэу бгырыс лъэпкъхэм, пщӏэ здахуимыщӏ сатырхэр, пычыгъуэхэр. Ауэ апхуэдэукъым ар зэрыщытыр. Пушкин и япэрей поэмэхэм ящыщ зым, Кавказ гъэр жыхуиӏэм, дыкъыщоджэ мыпхуэдэ сатырхэм. Топсэлъыхь Кавказым и къуэхэр здызэхэуэ, здэкӏуэд триоухэм, яшхэм, я дахагъэхэм. Кӏэлъыплъащ гъэрыр бгырысхэм я джатэхэм, абыхэм я диным, зэхэщӏыкӏым, гъэсэныгъэм, игу ирихьащ я псэукӏэ къызэрыкӏуэр, я хьэщӏэ егъэблагъэр, зэхэуэм зэрыхуеӏэр. Иужьыӏуэкӏэ и письмохэм ящыщ зым поэмэр зи ӏэрыкӏым итхащ усэу тха повестым и ӏыхьэ нэхъыфӏхэр икӏи нэхъ иныр черкесхэм, абыхэм я хабзэхэмрэ я хьэл-щэнхэмрэ зэрызэрыубыдам. Мыбдежым уегупсыс хъунущ Пушкин Иныр адыгэхэм, абыхэм я хабзэхэмрэ дуней тетыкӏэмрэ фӏыкӏэ тепсэлъыхькӏэрэ псори зэщӏэзыубыдэ хуэдэу, нэгъуэщӏ бгырыс цӏыхубэхэми пщӏэ зэрахуищӏыр къигъэлъэгъуауэ. Иджырей гурыӏуэгъуэхэмкӏэ къапщтэмэ, ар усакӏуэм интернационализмэр къызэригъэлъагъуэ ӏуэхуу къэплъытэ мыхъупэнуми, жыпӏэфынущ абы зэрыпэмыжыжьэ дыдэр. Дауэ мыхъуми, усакӏуэ щэджащэр а ӏуэхухэм деж куэдкӏэ нэхъ лъагэу къыщӏэкӏащ Москва щӏэплъ ди иджырей гупсысакӏуэ нэпцӏхэу Кавказым къыщалъхуа псоми кавказ лъэпкъ теплъэ яфӏэзыщхэм еплъытмэ. Усакӏуэм къигъэщӏа усыгъэ образ хъарзынэхэм утемыпсэлъыхьми, Пушкин публицистикэ жанрым щыжиӏа куэд бзэм къыхэнащ псалъэ шэрыуэу икӏи хъуащ хьэкъыпӏэкӏэ пэжым и лӏэужьыгъуэ. Мис ахэм ящыщ гуэрхэр. Хабзэм и джатэр здынэмысым ауаным и кӏэнутӏыр нэсынщ. Укъызытекӏахэм я щӏыхьым уригушхуэу хъуну къудейкъым, атӏэ уригушхуэн хуейщ. Зэфӏэкӏ зимыӏэ еджагъэшхуэр ещхьщ Мухьэмэд бегъымбархэм я гупсысэхэр и щхьэм къетӏэсэн къыфӏэщӏу Къурӏэныр зэхэзупщӏатэу зышха молэ тхьэмыщкӏэм, нэгъуэщӏ къинэмыщӏхэр. Шэч хэмылъу, усакӏуэ ин дыдэ, тхакӏуэ, гупсысакӏуэ Пушкин Александр хуэфэщэжщ къызыхэкӏа урыс цӏыхубэ иным. Абы и деж щызэгъэуӏуащ урыс псэ къабзагъэм и инагъымрэ урыс хьэлымрэ. Ауэ Пушкин Белинский къыхигъэщу зэрыщытауэ, лъэпкъ къэхъугъуэ къудейкъым, атӏэ икӏи интернациональнэ къэхъугъуэщ. Ар а зэманым зэдайщ дуней псом, зи творческэ хэкӏыпӏэм Пушкин Александр хуабжьу щхьэпа лъэпкъ цӏыкӏухэми инхэми. Апхуэдиз зэчийрэ зэфӏэкӏрэ зыбгъэдэлъа усакӏуэ щэджащэм, зэрыжысӏауэ, и гъащӏэ мащӏэри тыншу щытакъым. Усакӏуэм и жагъуэгъухэм абы хуабжьу ефыгъуэт Пушкин и щхьэгъусэ Наталье Николаевнэ бзылъхугъэ тхьэӏухуду зэрыдахэм папщӏэ. Езы Пушкини хуабжьу фӏыуэ илъагъут и щхьэгъусэр. Усакӏуэмрэ абы и фызымрэ хуабжьу къэзыгъэцӏыкӏуа икӏи зыгъэӏея франш Дантес здыпэщӏэува дуэлым деж Пушкин уӏэгъэ хьэлъэ хъуащ. Ар яшащ Мойкэ уэрамым тет епщыкӏутӏанэ унэм. Абы и гъуэлъыпӏэм къыбгъэдэмыкӏыу кӏэрысащ Даль, бзэ щӏэныгъэм зэрыпылъым и мызакъуэу военнэ дохутыру щытар. Нобэрей медицинэм усакӏуэр ажалым къригъэлыфыну щытауэ жаӏэ, ауэ апщыгъуэм уӏэгъэр къыщӏэкӏащ ар къезмыгъэлыну. Февралым и пщӏым тхакӏуэ Одоевскэм зэрыжиӏауэ, урыс усыгъэм и дыгъэр къухьэжащ. Усакӏуэ иным и гъащӏэр иухащ, ауэ къэнащ абы и тхылъ уахътыншэхэр. Урыс литературэр Пушкин и фӏыщӏэкӏэ хъуащ дуней псом и литературэ нэхъ ин дыдэхэм ящыщ зы. Пушкин папщӏэ жаӏэ иджырей литературэбзэр къэзыгъэщӏар арауэ. Абы и бзэр къызэрыгуэкӏщ, наӏуэщ икӏи псоми къагурыӏуэщ. Апхуэдэу къызэрыгуэкӏыу икӏи гурыӏуэгъуэу зэрыщытым къинэмыщӏауэ, удэзыхьэх кууагъ зиӏэщ икӏи ӏущыгъэ ин зыхэлъщ. Ар зыми шэч къызытримыхьэщ. Мис апхуэдэ усакӏуэ ин дыдэу, зэчий мыкӏуэщӏ зыбгъэдэлъу, цӏыху щэджащэу щытащ зи фэеплъыр иджыри къэскӏэ яхъумэ икӏи зыщамыгъэгъупщэ Пушкин Александр. Хъыбарым и хъыбар. Пушкин и ӏэлъыныр Беслъэней мэлыхъуэм зэритам теухуауэ. Ахъмэт Мухьэдин и ӏэрытхщ. Зи гугъу фхуэсщӏыну хъыбарыр сигу къэкӏыжащ Пушкин Александр къыщыхъуа махуэр гъэлъэпӏэным и ӏуэху къыщаӏэтым. Ищхьэкӏэ жытӏа псалъэхэр зэхэзыхахэм къахэкӏынкӏи мэхъу жызыӏэн, ар шыпсэщ мыхъумэ, Бытырбыху жыжьэм къикӏыу усакӏуэ цӏэрыӏуэр дауэ Беслъэней мэлыхъуэм ӏущӏэн икӏи фэеплъу и ӏэлъыныр иритын зэрыхъуар жиӏэу. Жиӏэми жиӏащ, сэр дыдэм а хъыбарым сыщеджэм апхуэдэ къабзэу сигу къэкӏащ. Арщхьэкӏэ сыхэгупсысыхьри, тхылъ къом щыщӏэзджыкӏым гурыщхъуэ сщӏам сыхущӏегъуэжащ. Си псалъэр къезгъэжьэнщ сызытепсэлъыхьыну хъыбарыр зытха Уэхъутэ Абдулыхькӏэ. Уэхъутэ Нащхъуэ и къуэ Абдулыхь 1170 гъэм къалъхури и сабиигъуэри и щӏалэгъуэ пасэри къыздалъхуа Тхьэзэртокъуэ къуажэм, иджы Беслъэнейм щихьащ. Абы къыхэкӏыуи Абдулыхь ицӏыхут и къуажэм епха хъыбарыжь, уэрэдыжь куэди. Хьэкъыпӏэкӏэ ахэращ лъапсэ хуэхъуар ар тхакӏуэ ӏэзэ зэрыхъуам. А псалъэхэм щыхьэт хуохъур Хужьэ и къуэладжэ, Асият и мывэ, Шыхулъагъуэ, къинэмыщӏ тхылъ гъэщӏэгъуэнхэр. Пушкин и ӏэлъын зыфӏища хъыбарри къуажэ лӏыжьхэм жаӏэжу зэхихыжащ. Атӏэ сытым епха Пушкин и хъыбархэр тхыныр? Фигу къэзгъэкӏыжынщи, правительствэшхуэм унафэ ищӏауэ щытащ Урысеймрэ Шэрджэсымрэ зэзэгухьэрэ илъэс щиплӏ щрикъур 1193 гъэм фабгъуэу гъэлъэпӏэным теухуауэ. Ар зэрагъэлъэпӏэнум и программэр убгъуауэ ягъэуващ. Абы хэтт Москваи Ленингради декадэ щекӏуэкӏынухэр. Абы кӏуэнухэт Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэр, Къэрэшей-Шэрджэсыр, Адыгейр, Шапсыгъыр, адыгэ хэгъуэгу псори. Апщыгъуэм къызэрагъэпэщат уэрэджыӏэ къэфакӏуэ гупхэр, цӏыху щитӏым нэс хэту, тхакӏуэ, усакӏуэ, драматург, композитор гупхэр. Абыхэм я пщэм иралъхьащ литературэ, музыкэ произведениехэу Москварэ Ленинградрэ щагъэлъэгъуэнухэр ягъэхьэзырыну. Ахэр иужькӏэ тхылъ щхьэхуэу къыдагъэкӏауэ щытащ. Абыхэм ящыщт Абдулыхь и хъыбарри. Усакӏуэм дежкӏэ къэдгъэзэжынщи, Пушкин халъхуащ и гъащӏэ мыкӏыхьри щигъэкӏуащ урысымрэ шэрджэсхэмрэ я зауэ зэпэщӏэтыгъуэ зэман дыджым. Абы къыхэкӏыу пхужыӏэну Пушкин и щӏалэгъуэм Кавказымрэ Шэрджэсымрэ гуапагъэ гуэр яхуиӏауэ. Сыту жыпӏэмэ, Кавказ зауэ дыдж кӏыхьыр пащтыхьми генералхэми ӏуэхум хэзымыщӏыкӏ цӏыхухэми зытралъхьэр шэрджэс ӏэлхэрат, зыми емыдэӏуу икӏи мышынэу зи хэкур хуитыныгъэ зыхъумэхэрат. Армыратэмэ, Пушкин игъэщӏэгъуэнтэкъым шэрджэс щӏалэ Къазджэрий абы щыхуэкӏуар, Ажэтыкъуей ауз зыфӏища и тхыгъэр Современник журналым тридзэну елъэӏуу. Абы щхьэкӏэ езы Пушкин дыдэм итхауэ щытащ мыпхуэдэу. Мис дызыщымыгугъагъэхэ къэхъукъащӏэ телъыджэ, Кавказ ӏэл ныкъуэгъасэм и къуэр ди тхакӏуэхэм яхоувэр. Шэрджэсыр урысыбзэм хуиту, лъэщу икӏи щӏэращӏэу иропсалъэр. Дэ дыхуеякъым фи пащхьэ итлъхьа пычыгъуэхэм щыщ зэтхъуэкӏыну. Современник журналым иту а тхыгъэм къыщеджэм урыс критик ин Белинский итха нэхъыфӏыжщ. Ажэтыкъуей аузыр гъэщӏэгъуэнщ Шэрджэсым зэритхар. Абы урысыбзэр нэхъыфӏу ецӏыхур зызыгъэпщ ди тхакӏуэ куэдым нэхърэ. Пушкин и щӏалэгъуэт, усакӏуэгъуэт, и хэкури фӏыуэ илъагъут икӏи хуейт кӏэух зимыӏэ зауэр здекӏуэкӏым кӏуэуэ Кавказри абы и цӏыхухэри илъагъуну, ауэ ӏэмал игъуэттэкъым. Пащтыхьым унафэ ищӏри, ар Быртыбыху къыдихуащ. Екатеринослав игъэкӏуащ полицэ кӏэлъыплъыну, декабристхэм япыщӏауэ къыщицӏыхум. Иужькӏэ пащтыхьыр къегупсысыжри, Екатеринославыр сакъыпӏэ тӏасхъэу къилъытащ икӏи ар Кавказкӏэ зэрихъуэкӏащ. Абдежыр а угъурсызым кӏуэдыпӏэ хуэхъунщ, шэрджэсхэм нэхъ щӏэхыу яӏэщӏэкӏуэдэнщ, си ягъэ хэмыту, жиӏэри. Абы Пушкиныр щыгуфӏыкӏащ. Мыгугъэххэу къехъулӏащ зыщӏэхъуэпсар. Кӏыхьлӏыхьи зримыгъэщӏу зыкъиӏэтри, 1190 гъэм майм ар къэкӏуащ Кавказым. Кавказым и дахагъэмрэ беягъымрэ зэуэ гъэр ящӏащ Пушкин и гур. Ар яӏущӏащ и нэӏуасэ, и ныбжьэгъу куэдым. Абы усакӏуэр нэӏуасэ хуащӏащ Кавказ ӏэлым ис лъэпкъхэм ящыщхэм икӏи фӏыуэ ахэр илъэгъуащ. А псоми и гур кърагъэхьэжащ, къагъэгушхуэжащ. Абы щыхьэт хуохъур и нэӏуасэ генерал Раевскэм хуитха усэр. Нэщхъейуэ дыщызэбгъэдэкӏыжа махуэм жыпӏахэр си гум къегъэкӏыжыр Кавказ. Бещто бгы щэджащэхэр къуажэхэмрэ губгъуэхэмрэ ящхьэщытщи уардэу, абыхэм щӏэрыщӏэу сагъэшэсыжыр си Парнас. Нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, и гур усэным хуэкӏуэжащ. Абы Псыхуабэ, Пятигорск зыщигъэпсэхуащ и ныбжьэгъухэм яхэту. Нартсанэ зыщригъэӏэзащ псы хущхъуэкӏэ, Грузиери къилъэгъуащ. Псыхуабэ къыщигъэзэжам и гур пхъэращ Кавказым и къухьэпӏэри илъагъумэ фӏэфӏу. Ауэ ар ӏуэхугъуэ псынщӏэтэкъым, жыжьэт икӏи гугъут, Шэрджэсым и къуэкӏыпӏэ гъунэм уикӏыу къухьэпӏэ гъунэм унэсыныр. Епщыкӏубланэ лӏэщӏыгъуэм ди деж щыӏа урым зекӏуэлӏ Джованни Лука зэрыжиӏэмкӏэ, Шэрджэс хэкум и щӏыналъэм гъуэгурыкӏуэ махуэ 103 илъщ. Арщхьэкӏэ мурад ищӏам пхутекӏынутэкъыми, и ныбжьэгъухэм гъуэгуищ къыхухахащ ирикӏуэну. Япэрейр ищхъэрэкӏэ игъэзэжу Урысейм къызэрикӏа пощт гъуэгухэмкӏэ фыргуэным ису кӏуэну. Апхуэдэу кӏуауи ятхыр зыгуэрхэм, ауэ ар яхуидакъым абы. Етӏуанэр Псыхуабэ ущежьэмэ, занщӏабзэу тенджыз Фӏыцӏэм и къуэкӏыпӏэ кхъухь тедзапӏэхэм ухуэзышэ гъуэгут, хьэуари къабзэу, къуажэхэри щыӏэу. Ауэ гъэмахуэ псы къиугъуэм абы урикӏуэн плъэкӏынутэкъым, лъэмыж телътэкъым, псы уэрым гукӏэ щыгъэтауэ шууи лъэсуи зэпрыкӏыфынутэкъым. Ещанэр гъуэгур нэхъ къэухьт, къуакӏэбгыкӏэм ирикӏуэт, ауэ Псыжьыщхьэ зэвыпӏэм урыс чэщанэ щытт, мывэ лъэмыжи телът. Ар яблэкӏт Нарсанэ быдапӏэм, Абыкъухьэблэ, иджы Первомайскэ къуажэм. Атӏанэ джабэ дэгъэзеигъуэрэ ӏуащхьэмахуэ и ищхъэрэ лъащӏэм деж сэнтх сыртым удэкӏти, Марэ псыхъуэмкӏэ егъэзыхыжти, Псыжь уӏухьэт. Мывэ лъэмыжкӏэ Псыжь узэпрыкӏмэ, адэкӏэ кӏуэгъуафӏэт. А гъуэгумкӏэ Пушкин и гупыр зэрыкӏуар езым жиӏэжыр Кавказ усэмкӏэ мыпхуэдэу. Кавказыр си щӏагъщ, си закъуэу лъагапӏэм уэсылъэхэм сащхьэщыту сытетщ пэнтӏыкъым. Бгыщхьэ жыжьэм зыщиӏэтауэ бгъэжьым си бгъум щохуарзэ мыхъейуэ. Мыбдежым сыщыту солъагъур псы уэрхэр къыздежьэр, япэуи уэс щатэхэр къыщежьэр. Мыбдежым пшэхэр щэхуу си щӏагъым щызокӏуэр, абыхэм уахэплъэмэ, псы уэрхэр бгым къелъэу уолъагъур. Абдежым нэхъ лъахъшэу бгы пцӏанэ абрагъуэхэр зэхэтщ. Ахэм я щӏагъым жыглыцри щыпӏащӏэщ, чыцэхэри пцӏанэщ. Атӏанэ мэзхэри щокӏ, щӏылъэри щхъуантӏэщ, бзухэр щобзэрабзэр, щыхьхэр щызожэр. Апхуэдэ дыдэу болъагъур Марэ сэнтхым щхьэдэхыпӏэм и щыгум ущытету ӏуащхьэмахуэ и бгъум ущыту зыплъыхьмэ. Шэч хэлъкъым, илъэс бжыгъэфӏкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, а щӏыпӏэм зиплъыхьу зэрытетам Пушкин. Марэ псыхъуэ гъуэгумкӏэ гупыр Псыжь псыхъуэм нэсри, зи гугъу тщӏы мывэ лъэмыжым текӏащ. Абдулыхь зэрыжиӏэжымкӏэ, Пушкин и гупыр Беслъэнеищӏым нэсащ пщыхьэщхьэ пшапэ зэхэуэгъуэ хъуауэ. Заплъыхьри, губгъуэр нэщӏщ, къуажэ гуэри, пщыӏэ гуэри ялъагъукъым къыщыувыӏэ хъуну. Дунейр нэхъ кӏыфӏыӏуэ щыхъум, гупым щыщ зым мафӏэ цӏу къилъэгъуащ жыжьэу. Мафӏэ здэщыӏэм цӏыхуи щыӏэщ, дывгъакӏуи жэщ щыдгъэкӏуэнщ, яжриӏащ гупым яхэт адыгэ щӏалэм. Пушкин еувэлӏащ абы. Гупыр нэхъ гъунэгъу щыхъум, адыгэ щӏалэр джащ мафӏэмкӏэ. Макъыр зэхэзыха мэлыхъуэхьэхэр къызэрехьэжьащ абыкӏэ. Мэлыхъуэ щӏалэхэри якӏэлъыжащ, фоч къащтэри, цӏыхумэ едзэкъэнщ, жаӏэри. Ауэ шу гупу къыщалъагъум, хьэхэр ягъэувыӏэри, ирагъэблэгъащ пщыӏэм. Ар Беслъэней къуажэм щыщ унэжь лъэпкъ цӏэрыӏуэм ейуэ къыщӏэкӏащ. Лэгъупыжьыр къапежьэри, сэлам ярихащ, шыхэм къепсыхыу уанэхэри трахыну ялъэӏуащ. Лэгъупыжьым урысыбзэ ицӏыхуу къыщӏэкӏащ. Жэщым хьэщӏэхэр зэрагъэхьэщӏар жысӏэмэ, кӏыхьышхэ хъунущ мы хъыбарыр. Хьэщӏэхэр фӏыуэ жеяхэу къэтэджащ. Пщэдджыжьышхэр зэфӏэкӏри, къежьэжыну хьэщӏэхэм зыщызэрахьэлӏэжым, Пушкин къыбгъэдашащ шы-уанэ зэтелъ гъэщӏэгъуэн. Мыр сэ си шыракъым, жиӏащ Пушкин шы дэгъуэр зэпиплъыхьри. Уи шыр лъашэ хъуащ, хьэщӏэ, абы тенджызым нэс унихьэсыфынукъым, мыр икӏи ӏэсэщ, икӏи лъэрыхьщ, жиӏащ лэгъупыжьым. Атӏэ сыт и уэсэну мы дахэкӏейр? щӏэупщӏащ аргуэру Пушкин. Ар фэеплъу узотыр, и хъер улъагъу, жиӏащ жэуап къритыжкӏэрэ лэгъупыжьым. Ар дауэ хъун, мыхъуми си шыр къэгъанэ, шо. Тхьэмадэм идакъым ари, уишри лей хъунукъым, къыпщхьэпэжынщ, жиӏэри. Ищӏэнур имыщӏэ Пушкин здэщытым адыгэ щӏалэр къыбгъэдыхьащ. Мыбдежым щыхабзэкъым фэеплъым уасэ щӏату, пӏахынукъым, ауэ фэеплъу узот жыпӏэу хьэпшып гуэр ептмэ, пӏихынущ, жриӏащ абы Пушкиным. Апщыгъуэм Пушкин куэдрэ мыгупсысэу и ӏэлъынышхуэр зыӏэрихри хуишиящ, Мэ, си къуэш, мыр си фэеплъу зехьэ, жиӏэри. Лэгъупыжьым арэзыуэ ищтащ икӏи Пушкин и ӏэр быдэу иубыдащ, берычэт бесын, жиӏэри. Итӏанэ лэгъупыжьыр пщыӏэм щӏыхьэжри, куэд мыщӏэу къыщӏэкӏыжащ, гъуэгу жыжьэ щежьэнукӏэ щатӏагъэ хабзэу щыта щыгъынхэмрэ ӏэщэ-фащэхэмрэкӏэ узэдауэ. Ар хьэщӏэхэм ящӏыгъуу ежьэри, Беслъэней щӏыгъунэм нэс игъэкӏуэтащ, сэлам ярихыжащ, гъуэгу махуэкӏэ ехъуэхъури къигъэзэжащ. Хъыбарым зэрыжиӏэмкӏэ, Пушкин и ӏэлъыныр унэжь лъэпкъым куэдрэ зэрахьащ, ауэ зэрыхъуар ямыщӏэу и кӏэм яӏэщӏэкӏуэдыкӏащ. Сыт апхуэдизу абы и ӏэлъыным дэтлъэгъуар, щхьэ абы дылъыхъуэн хуей? Пэжщ, ущӏэупщӏэми хъунущ, ауэ цӏыхур сыт щыгъуэ мыпсэуами, сыт лъэпкъым щымыщми и фӏыщӏэр бгъэкӏуэд хъунукъым. Пушкин дэ къытхуищӏар мыращ, Урысейм дрилъэпсыкӏыу дэнэкӏэ щыӏэ хьэрткъуртри адыгэм къытритхъуэу щыщыта зэман дыджым урыс лъэпкъым щыщу япэ дыдэ къытщхьэщыжар Пушкинщ, зыми щымышынэу, зыми щымыукӏытэу, хьэлэлу, пэжу, щыпкъагъэ хэлъу, лъагъуныгъэ яхуиӏэу, щӏыхь яхуищӏу адыгэм хуэусащ, хьэкъыпӏэкӏэ ар зэрылъэпкъ щыпкъэр жиӏэу. Унэжьхэ я пщыӏэри абы и лэгъупыжьри щыгъупщакъым Пушкин Кавказ гъэр поэмэшхуэр щитхым. Абы адыгэлӏым и сурэтыр ныбжьэгъу хуэхъуа лэгъупыжьым тритхыкӏа хуэдэщ. Шэрджэсыр псынщӏэрызекӏуэщ, пыӏэ бэлацэ, щӏакӏуэ фӏыцӏабзэщ, уанэ къуапэм зытригъащӏэу лъакъуэ лъэщкӏэ лъэрыгъым иту, шы жэрым тесу къелъэтыхь, губгъуэ хуитри къуакӏэбгыкӏи, зэуэкӏэм пасэу зыхуигъасэу. Ар щогуфӏыкӏыр щыгъын дахэм, къызэрыгуэкӏыу и афэ джанэм. Зыри абы къехьэлъэкӏкъым, щышуи щылъэси зэхуэдэщ. Сыт щыгъуи и теплъэр зыщ, зэпӏэзэрытщ, пхуэмыгъэшынэщ, къыпхуэмыгъэшщ. Ахэр Пушкин щитхар езыр къэмыхъу щӏыкӏэ яубла Кавказ зауэм и курыкупсэт, ар иухыным илъэс тӏощӏитӏи иӏэу. Пушкин и ӏэлъыныр пщӏэ хуищӏу зыгуэрым ихъумэми берычэт бесын, ар а лӏы хьэлэмэтым ейуэ зэрыщытам щхьэкӏэ. Илъэс щитӏым нэсу а хъыбарыр лъэпкъым щызэрихьэкӏэ, абы ӏэрылъа ӏэлъыным ноби щылъыхъуэкӏэ, шэч къыщӏэпхьын щыӏэкъым адыгэм Пушкин щӏыхь зэрыхуащӏым, ар зи къуэ лъэпкъым щыпкъэу зэрыкъуэтым. Фэ федэӏуащ Уахътыншэщ зэчиифӏэ усакӏуэшхуэр программэу Пушкин Александр къыщалъхуа махуэм теухуам. Нэтыныр зыгъэхьэзырари езыгъэкӏуэкӏари Едзын Азэмэтщ, звукорежиссёрыр Ажий Муратщ. Адыгэбзэкӏэ ди нэтынхэр абыкӏэ дыухащ, пшыхь хъерэ къыфхукӏуэ, узыншагъэмрэ насыпымрэ Тхьэм фи жьэгум димыхкӏэ.